Halo, bertemu lagi dengan Mamang Graphic.com. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan mengenai cara membuat sebuah logo atau icon dari aplikasi Google Play Film. Nah, teman-teman yang mempunyai smartphone ya, yang berbasis Android ya, pasti kalian apabila mendownload sesuatu Google Play atau produk dari Google, maka secara otomatis ya, kalau Android juga secara otomatis akan ada Google Play atau eh, aplikasi pendukung dari Google Play ya. Beberapa aplikasi yang dinaungi oleh Google seperti Google Play ya, seperti Gmail ya, udah ada di sini. Dan juga Google Play Film di sini juga ada. Google Game ya, Play Game itu udah ada juga. Nah, ini merupakan logo dari Google Play Film. Nah, bagaimana cara membuat sebuah icon dari aplikasi ini? Teman-teman bisa menggunakan Corel Draw ya, versi apapun, dan saat ini saya menggunakan versi X6. Nah, oke, langsung saja ya kita masuk ke tutorial. Pertama kita buat bagian belakangnya dulu. Dengan rectangle tool ya. Kita buat, lalu ubah bagiannya sekitaran 30-an. Kalau terlalu begini ya, terlalu round, ubah ke 15. Nah, udah selesai seperti itu, lalu ubah ke warna merah. Saya tuh buat ininya yang warna putih, bagian warna putih. Nah, udah selesai, kita ubah warnanya putih. Udah selesai, kita tinggal buat ininya ya teman-teman, dengan cara menggunakan ini lagi. Kita buat seperti ini, lalu ubah ke round lagi, ubah ke sekitaran 45. Nah, udah selesai merahnya ya, udah selesai ya. Nah, setelah itu kita buat ininya. Nah, seperti itu ya. Kita buat bagian ininya. Oke, udah selesai. Kita copy, Ctrl V, lalu kita perkecil satunya. Nah, sekitar seperti itu ya teman. Lalu kita blok, kita trim, lalu kita hapus bagian ininya. Nah, udah selesai. Tinggal bagian ini. Gunakan rectangle tool di sini teman-teman untuk memotong ya. Setelah itu kita gunakan trim lagi, kita blok semuanya, trim, untuk hapus bagian ini. Lalu kita menggunakan ini lagi teman-teman, sekitaran segini ya ukurannya, lalu ubah menjadi sekitaran 15. Nah, seperti itu. Lalu kita masukkan lagi ke sini, lalu kita blok semuanya, gunakan well di sini. Nah, sudah selesai, kita tinggal masukkan ke sini, kita blok, ubah warna menjadi merah, lalu kita masukkan ke sini. Nah, udah selesai. Tinggal kalian atur ya posisinya, lalu kita blok, kita perkecil di sini, kita klik 2 kali di sini, lalu pilih none untuk menghilangkan bagian garis-garis pinggirnya sini. Oke, udah selesai. Terima kasih, salam, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe ya, karena mamanggraphic.com akan membuat project sekitar 10.000 video tutorial gratis yang diberikan secara cuma-cuma di channel mamanggraphic.com. Setiap harinya akan upload terus, dan hingga akhir 2017 ya, Mamang akan membagikan sekitar 10.000 tutorial. Oke, terima kasih, wassalam.